Hallo allemaal. Dit is een, eh, een artikel in de. Moet ik even kijken hoor. Dit is de Wallstreet Journal. En er is een artikel over speaking two languages is better than one. Dus in het Nederlands, het is beter om twee talen te spreken dan één. Ik heb dat in, in het Engels gesproken. Dit is dus de originele tekst, geschreven door Robert Lee Hodges, zoals je hier kunt zien. En in het Nederlands vertaald door een computer. En die vertaling is niet zo goed. Over het algemeen is een Nederlandse vertaling niet zo goed. Engelse, Duitse en Franse vertalingen zijn veel beter. Maar ja, daar kan ik ook niks aan doen. Dus ik ga nou beginnen met hierop te klikken en dan hoor je de Engelse vertaling. En dan blijf ik hier, dit gaat synchroon met de Nederlandse taal. Dus wat je hoort in het Engels zie je in het Nederlands. En het is dus de bedoeling om voor mensen die geen Engels spreken, om dat dan beter te kunnen leren. Dat is een principe van een Canadees die dat heeft gemaakt of onder de aandacht heeft gebracht. En dat is volgens mij heel erg goed. Ik kan het zelf ook merken met de talen. En het is een natuurlijke methode. Het is gewoon de methode dat je leert, een taal leert, bijvoorbeeld van je ouders. Dat leer je door naar ze te luisteren. En dan ga je geleidelijk aan zelf spreken. En dat is eigenlijk hetzelfde principe. Alleen is het niet van je ouders, maar het is dus van een courantenartikel dat je hoort. En dat is een andere taal. Het is niet de taal wat je geleerd hebt toen je jong was. Maar dat maakt geen verschil verder. Dus dan ga ik beginnen en dan zul je zien dat ik telkens dat op zal laten komen hier aan de onderkant. Languages is better than one. By Robert Lee Hodges. The ability to speak two languages can make bilingual people better able to pay attention than those who can only speak one language, a new study suggests. Scientists have long suspected that learning more than one language might cause structural differences in brain networks that enhance mental abilities, just as a musician's brain can be altered by the long hours of practice needed to master an instrument. Now, in a study published in the Proceedings of the National Academy of Sciences, researchers at Northwestern University for the first time have documented differences in how the bilingual brain processes speech sounds, compared with those who speak a single language. Bilingual people do this in ways that make them better at picking out a spoken syllable, even when it is buried in a babble of voices. That biological difference in the auditory nervous system appears also to enhance attention and working memory among those who speak more than one language, they say. Because you have two languages going on in your head, you become very good at determining what is and is not relevant, says Nina Kraus, a professor of neurobiology and physiology at Northwestern, who was part of the study team. You are a mental juggler. In the study, Dr. Kraus and her colleagues tested the involuntary neural responses to speech sounds by comparing brain signals of 23 high school students who were fluent in English and Spanish to those of 25 teenagers who only spoke English. When it was quiet, both groups could hear the test syllable, "da," with no trouble, but when there was background noise, the brains of the bilingual students were significantly better at detecting the fundamental frequency of speech sounds. We have determined that the nervous system of a bilingual person responds to sound in a way that is distinctive from a person who speaks only one language, Dr. Kraus says. Through this fine-tuning of the nervous system, people who can master more than one language are building a more resilient brain, one more proficient at multitasking, setting priorities,
and, perhaps, better able to withstand the ravages of age, a range of recent studies suggest. Indeed, some preliminary research suggests that people who speak a second language may have enhanced defenses against the onset of dementia and delay Alzheimer's disease by an average of 4 years. The ability to speak more than one language also may help protect memory, researchers from the Center for Health Studies in Luxembourg reported last year. After studying older people who spoke multiple languages, they concluded that the more languages someone could speak, the better. People who spoke 3 languages were 3 times less likely to have cognitive problems compared with bilingual people, for example. And new research suggests that babies have little trouble developing bilingual skills. Researchers at the University of British Columbia reported that babies raised in a bilingual family show from birth a preference for each of the native languages they heard while still in the womb, and can distinguish between them. Zo, dat is het hele verhaal. Is interessant, hè? En ik denk dat het waar is. Dus ik hoop dat jullie terugzien, everybody.